ទូរស័ព្ទលេខ 09 36 87
ហើយយើងមានការរៀបចំការប្រជុំនៅក្នុងការរួមរុំគ្នាសូមទូរស័ព្ទលោកខ្ញុំបានជម្រាបជូនខាងលើនេះមិនប្រកាន់នៅយុវជនណាយុវជនទស្សនៈផ្សេងគ្នាហើយចង់រកចំណុចកណ្ដាលមួយដើម្បីឲ្យស្រុកទេសយើងមានការរៀបចំរើននៅក្នុងការរួមរុំគ្នាសូមទូរស័ព្ទលោកខ្ញុំបានជម្រាបជូនខាងលើនេះមិនប្រកាន់នៅយុវជនណាយុវជនទស្សនៈនយោបាយណាផ្សេងឬគឺថាកម្មវិធីក្រៃលែងខ្ញុំប្រម៉ូតហើយយុវជនទាំងអស់ ដូច្នេះកុំឲ្យខាតពេលហើយយើងចូលវិលដល់ប្រធានបទរបស់យើងវិញតាក់ទងនឹងការផ្ដាំផ្ញើឲ្យមើលការខុសត្រូវពលរដ្ឋយួនដែលមេដឹកនាំយួនជារឿយៗដែលមកទស្សនកិច្ចនៅក្នុងប្រទេសកម្ពុជាតែងតែផ្ដាំផ្ញើឲ្យថ្នាក់ដឹកនាំខ្មែរជួយមើលការខុសត្រូវដូច្នេះវាគ្មិននៅក្នុងបន្ទប់ផ្សាយនៅថ្ងៃនេះមានតែពីររូបទេគឺប្អូនស៊ូនីហើយនិងប្អូនឌីប៉ាន់និយាយពីសួរប្អូននឹងពីរតែម្ដងបាទសូមជម្រាបសួរអរគុណណាស់ជា
ហើយតែងតែផ្ដាំផ្ញើឲ្យមើលការខុសត្រូវជននតាប្រទេសរបស់ផុនគេហ្នឹងឲ្យរស់នៅងាយស្រួលផងថាតើជំនីមានទស្សនៈមើលឃើញអំពីអ្នកនយោបាយមានរំអ្នកនយោបាយខ្មែរហ្នឹងដែលគាត់អញ្ជើញទៅប្រទេសគេផ្សេងៗមានពលរដ្ឋខ្មែរនៅទីនោះដែរដូចជានៅថៃនៅកូរ៉េនៅ អាមេរិកនៅបារាំងអីចឹងគាត់មានដែរផ្ដាំផ្ញើថាឲ្យមើលពលរដ្ឋខ្មែរផងមានផ្ដាំផ្ញើអីចឹងដែរឬមួយក៏មានតែមេដឹកនាំយួនដែរដែលមកផ្ដាំផ្ញើដល់មេដឹកនាំខ្មែរឲ្យមើលពលរដ្ឋគេនោះបាទសូមអរគុណលោកពូតាមពិតបើសិនជាយើងមើលទៅយើងឃើញហាន់ចេះការដែលមេដឹកនាំដែលគេមកផ្ដាំផ្ញើតាក់ទងទៅនឹងប្រជាជនគេក្នុងស្រុកខ្មែរគេឲ្យការពារហ្នឹងខ្ញុំថា វិជារឿងល្អសម្រាប់ប្រទេសគេណាមានថាម៉េចមេដឹកនាំគេនឹងគឺគិតគូរអំពីប្រជាជនគេជីវភាពប្រជាជនគេអញ្ចឹងគេខ្វល់ខ្វាយគេខ្លាចប្រជាជនគេមានបញ្ហាគឺគេមកផ្ដាំផ្ញើហើយគេការពារប្រជាជនគេប៉ុន្តែយើងត្រូវពិនិត្យអជាថាតើវៀតណាមគេមានគោលបំណងអីតាមពិតនៅក្នុងនេះយើងឃើញឯប្រវត្តិសាស្ត្រចម្ប៉ាបាត់បងកម្ពុជាកម្ពុជាបាត់បងគឺគេប្រើរូបភាពយុទ្ធសាស្ត្រមួយគឺថាបញ្ជូនប្រជាជនឲ្យនៅកាន់តែច្រើន ហើយអានេះបើយើងមើលអាវុធវាជាអាវុធលេខ1ឯងព្រោះគ្មានអាវុធអីធំជាងហ្នឹងឯងសម្រាប់យកប្រទេសណាប្រទេសមួយបានទឹកដីមួយបានគេត្រូវតែធ្វើអញ្ចឹងអាហ្នឹងគឺគេបញ្ជូនជាតាគេចូលមកអញ្ចឹងឲ្យច្រើនអញ្ចឹងដើម្បីយកឲ្យគេមិនឧទាហរណ៍ដកអង់គ្លេសឧទាហរណ៍ដកប្រទេសផ្សេងៗយើងមើលថាចម្ប៉ាហ្នឹងកម្ពុជាក្រោមបានហើយចំណុចមួយទៀតយើងឃើញចេះមួយទៀតយើងឃើញថានៅក្នុងឆ្នាំ 1983 យើងឃើញយួន ព្រះរាជាណាចក្របារាំងខ្មែរយើងនៅក្នុងសម័យនោះនៅក្រមណែតរបស់គាត់នឹងគឺឲ្យដាក់ជនជាតិយួនចូលក្នុងទឹកដីខ្មែរក្នុងខែ5000នាក់បាទអានេះមិនអានឹងគឺជាចំណុចសំខាន់មួយដែលខ្មែរយើងត្រូវតែសាររើពីព្រោះយើងមានទតិយសញ្ញាទីក្រុងប៉ារីសឆ្នាំ1863យើងតែសាររើថាជនជាតិវៀតណាមទាំងអស់គឺដែលមកសុខខ្មែរគឺខុសច្បាប់ បាទពីព្រោះនៅក្នុងសិទ្ធិសញ្ញាទីក្រុងប៉ារីសគឺมันបាននិយាយអំពីការដកជនស៊ីវិលដែលដាក់ក្នុងឆ្នាំ1883នឹងទេបាទប៉ុន្តែគេថាដកតកងទ័ពប៉ុន្តែរូបភាពក៏ពិតទៅតែកាអាវគងទ័ពមនុស្សនៅជាស៊ីវិលនៅក្នុងប្រទេសកម្ពុជានៅជាមួយប្រជាជនដែលមិនអីនឹងទៀតអានឹងជាអ្វីដែលខ្ញុំគិតថាឌីយោថាបាទខ្មែរត្រូវតែដោះស្រាយនឹងប៉ុន្តែមិនដោះស្រាយឲ្យបែរជាទៅបង្កើតសិទ្ធិសញ្ញាផ្សេងទៀតដើម្បីឲ្យអ្វី
ຈັ່ງເຊິ່ງຄົນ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 ຄົ
bà hay mua chấm nôn thông hay thay thay nắng cứ dưng khơi nhau là chút tru mình cao bình chua này qua tận đây lược cục hay anh ti mua thứ bảy cứ vụ qua tận ở đây đây mà tăng ti này sọc khmer nắng miên à tạ xin nhà bán kia chuyên chết khmer bà hay quạt miên tạ xin bán hay quạt ai bảo sao bán bà hay quạt đôi chỉ bị chơi chuyên khmer gì hay quạt miên ca liên chi phía xa quạt hay nắng này dây bạc bạc thon bạc quạt tặng anh nắng viêm mạch miên đây thay mạch bởi dương bà ai từ lời cho bát cứ quạt mình ai toàn từ tu vô à tạ xin bán chi sinh chi khmer bán này vì thời miên lại khăn bầy thì mỗi ta phải mang sắt lại bỏ lệ kha ở nè anh nói khi nhóm u thọ pi cả lại
Tìm mùi cứ nơi chân trú đã miên chân chết Việt Nam chiếm mùi mơ nè. Và miên là tại sinh mà nó hay miên mạng bạch nào. Nơi là ca cao, ca cao mới là ca cao phí, miên Việt Nam chiếm cho lo phí bây phong được bùn phong nè lên nhưng mà tâm ăn tình này cho bà lúa. Cứ còn miên mạng bạch nào tỏ tiệt kia nhé. Hơi miên là tại sinh mạng chiếm chết mai tiệt. Và hơi miên, đời chân thức dưng mơ khởi mấy chân khởi nhé. Phải chơi chân khmai phía tràn xây chết cứ ở miên là tại sinh mạng chiếm chết mai. Và ọt, phần này phụ quát miên nè. Chẳng như khơi nhà sầm náng về lại rằng hãy mưu tiết nhưng khơi nhà trẻ tiền khơi nhà quát ai châu rung bọc chân bàn cầm nót châu với sân áp và tên chiếc mai dựng bàn tiền nè anh em ạ sầm khăn bàn tên hãy quát làng một tên đấy cứ miên ca sẽ nhé bí mê khúng tiệt bà chẳng anh em việt cho bàn trang tha Việt Nam mình chăm bạch tại địa thạ ba kê bạc đám ấy cứ sập ngày nếu cứ miên ca cục công sạp bạc hào phí sầm nát địa thạ bọc luôn kịp tó hào ấy nhưng khơi nhà កិច្ចការរដ្ឋបាលមួយចំនួនទាំងអតសញ្ញាណប័ណ្ណនិងសិទ្ធិបោះឆ្នោតផ្សេងៗគឺត្រូវបានបើកយ៉ាងទូលាយពីសំណាក់អាជ្ញាធរខ្មែរបាទហើយចំណុចមួយទៀតដែលខ្ញុំមើលឃើញគឺថាជនជាតិវៀតណាមអត់ដែលនៅទីនោះគឺគាត់មិនទាន់មានការដែលគេហៅថាគេហៅថាធ្វើឲ្យខ្លាចជាខ្មែរអញ្ចឹងហើយគាត់អត់ទាន់មានទេមិនថាម៉េចគាត់នៅនិយាយភាសាវៀតណាមគាត់នៅគាត់នៅមានបទធម៌របស់គាត់ហើយរស់នៅផ្ដុំគ្នាគាត់មកអាហ្នឹងវាធ្វ
ແລະຕອນນັ້ນໄຟຊ្បាប់ໄຟຊ្បាប់ໂດຍຂ້ອຍເລືອກຫຼາຍຈັ່ງຖ້າທີ 1 ເຖີຕາມີການຫຼາຍບໍ່ຫຼາຍຄາປີປະມານຊັ້ນປານນັ້ນຍັງສູ່ຖ້າປະມານຊັ້ນຍັງບານຫຼາຍບໍ່ຫ້ອຍເລືອກຫານັ້ນຍັງຕາມລະບາຍການກະຊວງມະໄຕຖ້າມີວຽດນາມລູນໃນສົບຄໄມນັ້ນຊຽງປົນເປີນມື້ນີ້ປົນມີປະມານຊັ້ນຫຼາຍບໍ່ຫຼາຍຄາດອສັນຊາດອອກມັນຖ້າຕຕູສກໍຈຸດຈຸດຈຸດຄໄມນັ້ນ
Linh bà con này dương mơ chậm nói Onyx chậm khơi tham vào thọ máy của quan mình toàn chạy thế bà thầy nâng sao sạc máy có khi mơ khơi tham mình toàn chạy ra đấy bà hai tí bấy con thời tại sport nơi mục là cả con này admin tiền chắc là nâng viên chi chậm nói cầm sai mỗi tháng không ai dương tập bất quật cực cù nè vì bộ đội Việt Nam đo tạ xin ban bắt đầu lấy đo sức bọt nó đo lấy đọc hỏi hay cạp đam nhà nó vì miền sản xuất hiệp tiền hay nhóm than trẻ vẽ phong đường rừng ní cứ chia đường ở dụ chỉ vật triệt chúng ta đi đo ta bạc mái tới tại cực cù ở khlam mình tên vẽ phong đường rừng nắng cứ thá cứ thá dương tới tại thôi giờ na lục à kịch rom priêng nam bài chiêng nắng tại ở Việt Nam mà đời sống mái chiêng mặc hạt bạc phong đẹp bạc phong nắng nhãn chào bà đập bay dương vô à hải phong nắng từ dương thực thị nhà thì trong ba thứ hai nắng na chứ dương thể lục à nắng cháo đập bay dương phải chui của quạt từ bình hai tí phí dương thời do bạc mình chia mà ăn một thà ta miền trung chi Việt Nam đây nơi sọc mai và màn nét để dương ai cho tôi do bạn bà mình mới chia tạo nơi hay ăn miền ấy chắc chỉ mai không nè chắc anh nắng dương thời thật mưa anh nắng ở hay bờ tham miền cục khoan dương ở nơi ở cục khoan nhưng thời bị chôn từ bên tam cho bạn tạ chiết chắc trong cái ha thời từ kết cu đương niệm mình tiền hay mua tiết đẹp con anh nắng đi thà bạc mai hướng vào nam nhà từ bữa tết trong cái ha từ su nè nơi gare nè nơi thầy nên mà lại mới thật ta đi tạ bà khmai dưỡng từ bữa tết kia đẹp đam nhà cà phê bây giờ chuẩn khmai ở hay khi chúng ta riêng khmai cầm dương này cứ cái bộ bật sắt nè để khi mà bỏ miền thì bỏ bộ khmai cầm nó cứ tha bộ bật thó à sao sát cứ yun kiệt cái nhé phần nào Việt Nam này sọ khmai quật riêng rồi bàn đó phần này khmai dưỡng thời kỳ kia bên được khmai cầm chứ là năng dương đi ở tạ bà khmai thời tại bộ đam nhà Việt Nam phong đại ở cà phê nó có đó ắt tập tiếp ở khmai cầm nó bàn riêng là sao sát nó bị sát khmai ông quân sư này đang nghĩa thoái cầu những tích chấp rầm tại trong những sự ní bản lực lao ngầm pi tha sự thi sinh nhà này chín năm tu sửa thì bảy thập nâng cái tham miền chuẩn bị mui đại thái duân nâng từ ở miền đại không mà khai trầm quan nè sự ní bản tu lịch nhưng mà bình nam màu ai cái sao bình nam màu rư mui có chạy từ lực lao bây giờ miền bảy há bị bù hờ tại trong những เรื่องอะไรแต่การหรือห้องสกูยังกดเลือกลางวีแผ่นตีแต่ถ้าแผ่นตีอันเป็นแผ่นตีในทางตกมาจิการยุ่งยงอะไรยังอ่ะจังส่วนนี้ไอ้ไปแจกจุนอารมณ์นะสับปะไทม์เตียนถ้าตาส่วนนี้บ้านไอ้กษานั่งมาปีน้ำมาทำพี่ดมไรเอาตามปอนเนี่ยโจมาตามขายมวยมวยกันขนมมาชั่งน้ำขนมมาขายขนมมาชั่งน้ำเออเต้คือจังเหยียดท่าเอามาขายตามปอนเนี่ยขนมมาชั่งน้ำ
ក្នុងមួយឆ្នាំនេះក្នុងចន្លោះពេលហ្នឹងគឺគេថាឲ្យពលរដ្ឋវៀតណាមមកនៅក្នុងមួយខេត្ត 5000 ប៉ុន្តែបានឯកសារនឹងពីណាមកនេះតាមការអះអាងរបស់លោកតាប៉ែនសុវណ្ណដែលគាត់ជាអតីតនាយករដ្ឋមន្ត្រីនៅសម័យនោះហើយគាត់ជាអ្នកប្រឆាំងទៅនឹងផែនការហ្នឹងផែនការកោប្រាស់និងផែនការហ្នឹងបាទហើយនាំឲ្យគាត់ហ្នឹងត្រូវបានគេចាត់ដាក់គុកហើយបន្ទាប់មកចាន់ស៊ីគាត់ត្រូវបានគេសម្លាប់ឬក៏ម្ដងទៀតតែសំនៅសូវ
ហើយខ្ញុំមិនហ៊ានវាអត់ចំណេញសម្រាប់កម្ពុជាហើយយើងមានទិដ្ឋភាពក្នុងប៉ារីសដែវីតណាមគេហត្ថលេខាដែរថារាល់ទិដ្ឋភាពសញ្ញាចាស់ចាស់គឺត្រូវបានលុបចោលខ្ញុំទិដ្ឋភាពទីក្រុងប៉ារីសបាទអញ្ចឹងយើងត្រូវតែត្រួតពិនិត្យឡើងវិញហើយខាតហើយវាអត់ចំណេញសម្រាប់កម្ពុជាហើយយើងមានទិដ្ឋភាពក្នុងប៉ារីសដែវីតណាមគេហត្ថលេខាដែរថារាល់ទិដ្ឋភាពសញ្ញាចាស់ចាស់ដែលនាំឲ្យកម្ពុជាខាតដូចជាបាត់បង់កោះត្រល់ជាដើមហ្នឹងយ
ruột sầm lấp tất cả nhà cột hay mình tham vấn xin đi của ban đào chia anh sát chụp bút đồng nọ sải tiệt trong nâng cao anh vật sắp sinh chiết hay miền ca yul prom pi pram hạc sát anh dương ai chờ tụt sát bàn khla đôi khi nếp quan miền ấy bất thèm thế chung với những ca phạm nhà ở mưa ca khó trừ từ lưu bộ rọt dùn bì xâm nạ mê đức nòm dùn mọc căn mê đức nòm khả mai bát vầy đại đức mục sinh gọi lực là chân thả bật tế kế kì quòm bì bộ rọt kế nè còn đại đoàn thả bật tế khả mai át chế quòm bì bộ rọt khôn ai gì khơi thả lùn dù đồng trái tờ bật tế kế mình đại khơi thả nhà bộ rọt khả mai đang nơi bật tế kế ở kì chui thay ra xa phong át miền tây kia đấy đại mà snai xong ở khmer nó chui quan phía chuẩn chiết kì hay dương mưa tha chuẩn chiết Việt Nam đại luôn nơi Campuchia cứ quật đôi chập dương bơi dương tam sơn kê mưa đôi biên prakhai mỏng mình tha nẹt đây nằm păng mình tha nẹt lụa bay mình tha nẹt tinh ệt trái đôi miền prakhai đôi miền quan phía pi sma cung ba kê tiếng phnai sọc phía tiếng ថាវិការក្នុងការរស់ស៊ីហើយនឹងទាំងប្រាក់ខែប្រចាំរបស់គេទៀតប៉ុន្តែសកាត់នេះពន្ធតិចការប្រណាំផ្ញើនឹងដោយសារតែមេដឹកនាំគេគិតថាពលរដ្ឋខ្មែរយើងមានការរើសអើងពូជសាសន៍ហើយសម្រាប់ពលរដ្ឋខ្មែរយើងនៅនៅប្រទេសគេហ្នឹងមូលហេតុដែលមេដឹកនាំខ្មែរមិនប្រណាំផ្ញើដោយសារតែពលរដ្ឋគេមិនប្រកាន់ពូជសាសន៍ជាការយល់ឃើញអញ្ចឹងឬមួយយ៉ាងម៉េចបានគេប្រណាំផ្ញើហើយយើងមិនប្រណាំផ្ញើនៅនៅពេលដែលទៅទស
តែយើងរើសអើងជនជាតិណាដែលមិនគោរពច្បាប់កម្ពុជាយើងប្រាប់ទៅគាត់វាយើងមិនមែនរើសអើងគាត់ទេពួកគាត់មកហ្នឹងមកខុសច្បាប់ហ្នឹងអត់មានបានបំពេញតួនាទីជាអ្នកដែលចូលសិទ្ធិត្រឹមត្រូវផងហ្នឹងគាត់មករកស៊ីតាមចិត្តណាតាមសមាគមគាត់តាមអីគាត់ជួនកាលមិនមកតាមសមាគមគាត់មករកស៊ីលក់អីគ្រប់បែបយ៉ាងលំដើមមុខរបរជាបរតខ្មែរគ្រប់បែបយ៉ាងមិនថាវិស័យកសិកម្មមិនថាវិស័យ ចលនាទ្របណាអីគឺគាត់ទៅដើមមុខរបរគាត់គ្រុបពេលវេលាគ្រុបអស់អស់ហ្មងហើយមានសាលាយួនសាលាអីមានបង្កើតកន្លែងសាសនាសាអីមកចាប់ទៀតហើយយើងមើលឃើញថាអញ្ញាធរខ្មែរហើយរីដល់ថាវិបាលខ្មែរជួយគាំពារបន្ថែមទៀតក្នុងការការពារដូចថាមានចំនួនជាមួយខ្មែរនឹងវៀតណាមអញ្ចឹងគឺការពារជនជាតិវៀតណាមហ្មងគឺវិថាវៀតណាមកັບខ្មែរអញ្ចឹងទៅវៀតណាមរួចខ្លួននេះអញ្ចឹងទៅខ្មែរបានទៅដេតទៅពេតអញ្ចឹងទៅ វាអត់មានប្រជាខ្មែរយើងដូចថានៅប្រទេសខ្លួនឯងគ្មានសិទ្ធិសេរីភាពក្នុងការចែកមតិឬមកក៏គ្មានសិទ្ធិសេរីភាពក្នុងការឲ្យវាមានយុត្តិធម៌សម្រាប់ខ្លួនណាវាអត់មានហើយយើងមើលឃើញថានៅក្នុងមកការកោងមួយគាត់តែជនជាតិវៀតណាមដែលរស់នៅភូមិនោះ145ក្រួសារក្នុងភូមិមួយហើយហ្នឹងក៏រិកាសន្តានណា143ក្រួសារហើយចុះបើសិនជាមកប្រទេសកម្ពុជាយើងនេះយើងគិតមើលមក10000ជាងភូមិនោះវាស្មើនឹងចង់2លានមក100000ជាងណា
đôi mật phẹt lực lao chứ là riêng so khen ban bạc ca tha dân chuyên Việt Nam luôn nơi Campuchia miền tây phòng phần mơn từ đập mơn đó mày đấy và thấy chắc à riêng là bài ca nó dương mình men tham mình chưa có đấy có đại dương cô mình tốt chất và man đấy rồi bài ca nó bây dương cho tới tam mùi than thì cho tới tam bành hà phẩm đan thì cho tới tam khum khum thì mùi thì muối cho vì miền trung luôn chuyên chuyên Việt Nam chết hơn chết ăn chiêng ở vây đại quất miền ở bài cá này đại quất chánh vậy vì chết ăn chiêng nưng ấy chấn nông niêm dương chi bò rắc mai dương phơi dương bà rắm ti mua dương mưa thật bánh hạt nisat lư tới lấy nisat australia tới lấy bà pan năm nay là anh miền tây thì nisat mà ngay vào là ghế ba mà sầm lo phong là lớn hay là lớn ba chi chân chi Việt Nam nó miền sét không cá tình đây tình ấy nơi làm tới lư cục nơi thế này tại nhiên là bán nhầm dây thoáng mà tất ấy bán cả bán này màu Việt Nam màu Campuchia mà tất cả bán này đôi miền ca rip trong tục chỉ sạch mỏng chẳng nhưng chẳng ai tiếng rít đan thập bị bát nạn chia được nạn cầm chiết nâng ăn ca gom dịp là thưa ca cho mỗi khi mình bàn hãy bớt sân chỉ mình thưa ca cho mỗi khi thế à rương nâng việc ca ăn lang được tiếc đây xử lý và lược lang chẳng ra chân chiết Việt Nam cứ chia ở một đại một số nhóm phật và cứ hàng ná cầm mốc đây cứ mốt tặng ạ đòi xa tại nơi khnông à nạp ti pram ní bị dương sừng kết mưa sẽ cầm một phim rồi bỏ à nhà thâu bỏ rồi thập bị bát sẽ mặt kịch nâng của bàn chặt với thiên ca tôi lấy chuyện đàn tàu về yun khó chấp đá nữa bây giờ mưa khơi nhà khnông nạt muốn muốn về mình đại khơi nhà bàn tay nạt đi bàn khơi thả chấp bình chun từ sọc vinh đại sao tại màu khó chấp đá bên trong chế đàm bàn tay bây giờ mưa cả anh vọt chấp đá nắng khơi đôi chia mình đôi phiền là lầm sao thưa hãy bật được vinh nhá nè bàn tay cha na cái đó còn miền ca sa tàu pi nhà bị phía tha bàn thứ đại sao tại khnông nạt tiệp làm đi miền ca sẽ cho nơi ả sân ạ cả bọc sân ạ vâng là giang nà cái đó bộ rọt khám ái miền cả xa tớ mùi tiết trợ trông tôi nâng tất xa ra bao lúc này dù đoàn thầy hôn sàn cao tì trong trang phí quan đọc của mùi có bàn lực là ưng tha rương bánh ha chun chiến Việt Nam rừng hạ dùn nâng chun chiến Việt Nam nâng chạy thật phật tốt từ lô quạt tăng cấp bất chun chiến Việt Nam rừng hạ dùn nâng nè cứ vần xoá tốt tăng phí xa mây ả nà nì cùng bà răng này nọ đôi chú này sẽ cảm ạp hiếp bà rọt thầy bà lại thông ở anh vẫn chấp bản tàu vào vậy nên miền ca chấp mình chôn chèn bản tái mình miền này tham miền ca từ tu sửa làm pi ca mở rộng nơi được khó chấp bản hai đất ban chiêm lùng dưới ông đại hồng sáng có tham chôn chiến Việt Nam cũng bật sau tục nơi tăng vì sao mày bằng tu trá na nè chẳng nếu con miền tu sơn nạp bản này chấm phù ca anh vẫn chấp bản hai năng ca lực lượng nó bảo mình được nằm rất tham bị bả bờ dương khơi cột miền ca đã chấp chôn chiến Việt Nam đã bị chôn tới nè nhưng còn tro còn bản tái dừng hạt đôi chỉ chạ là khâu môi đầm bay bằng phòn này phô rót không ai nâng âm trả chia thì dừng khi thay con chạm mà thay còn tay con bên ban đang thả mau bên và mà này sam sắp tới sai sắp con bên ban bằng hai nhà phi chậm nội nâng ấy ở ban bằng hai nhỉ ban bằng hai đập buôn đập mà thay nữa còn bằng hai nhà còn sai nữa còn tay à mau tam tật mau tam cốt nè mau phơi cốt phong phơi tật phong nè ta con bên ban bằng hai nhỉ hay ta bên phải lấy po ta mà đói phong đái nữa dừng đôi cam môn trong tay chú môi lùm đất cam lấy chứ đặc biệt tới đó nông ăn miếng khơi nhờ ở nhà thờ nâng bò vốn là tự đi tìa ao bộ nó nâng hay chân chiến Việt Nam cái chánh chỗ chánh chỗ cái chân chiến mình đang thay chân chiến Việt Nam màu bộ mán hay tay bộ mán ở bọn miền nẹ đặc thư ca là lấy bò nó lại mình đòi bộ đài nâng vốn nâng thư ta đặc lấy thông thống hoặc lấy nợ cho nó tới tối ăn miếng phối chắc vì ao ca hoặc cái máu ta mà cho nó tới tối chứ nghe cái máu chứ nghe nó cái rô xì chứ nghe hay máu cái trong thời tại nhiên nó bán gọi là cái chuôn không ai ơi đầm nang ơi thì túi ơi lôi thì túi sợ ở nhà thờ thì túi bàn tại nhiên nó bàn bạn nữa bàn tập hơi khổ xa bạn bằng ca tập hơi khổ xa ai bàn bạn vì sửa chứ này vì máu tam dễ khi này cứ chẳng hay luôn vô đầm tay hôm sáng còn bàn là vậy tăng dù đại luôn nơi Campuchia tăng vì dù nhưng tham mình mẹ này mà nơi Campuchia nó là trong năm 80 ấy đi muốn năm 80 nhá cái bàn đánh dù từ ao dù nó từ nơi bên kia mình còn mình tay từ đặt hào à vậy còn mấy con nữa nhá không còn cầm láng rồi bỏ hên sầm rên tới thằng khai áo đi tại tốt hên sầm rên nơi tại đài vô kê tơ mệt bán vô kê riêp cho mình là tạ xin nhiên là bán mình ấy chiên chết khám ai nâng hãy chú tâm bầy bọn nẹ mà đòi bà chạy bọn bà màn hãy chẳng ngạc xe xa lại cái kìm ốc châu tiệt kìm màu tam dẹn năng tiệt vâng là cả bị chăm bằng bọn bà mùa rơi bài sắp bằng bốn bù chấm mình phlech đáy bù nơi con xa phê nông cái áo y từ ốc bò xa tâu miền tiền đòi trên tức đông áo y thì hiện dù nâng là bây giờ cái trả trên bí sổ khám ai nâng miền trên tam phơi chế lý mùi cắt xoay riêng từ dù nâng miền mền vần tay mình đang tha ca trên tư nâng kì bí chô mà ở dưỡng lạc băng thì từ mùi giang mạch vì đắng á ná vần tay đang là trên mền là bây nông vần này
sầm khăn dương bắt đầu từ lư bờ mục được nằm đặt tháp báo quạt bàn miền bờ sa tha chết thập tu hàng quạt đường chuyển chuyển Việt Nam nó cứ tham mình men mà chấm miền là lư ấy, sáy bắt chấm bàn nó miền tăng bị sáy này cùng bờ răng tụt ra nó. Bà. Chẳng hay tha tá bờ rót tham ai quạt vô lên chẳng đã ớt rồi mới có quạt mới khơi tha tập trôi mà thay thay bờ miền nhạc lá ớt trên gì bị giặc mày phóng trên gì dồn sọt nó được bọn mình lực lang mà nhất là ru nơi tam xã cùng ấy chẳng kỳ prapra bắt bắt thua bắt kỳ tăng ớt nó nghe nhưng mới khơi nhất nè cứ Việt Nam đại quạt mình toàn chơi bị giặc mày nó cứ tập máu thay nhưng để thay bờ rót nơi tam phun tam không cứ quạt bằng hàng bà phụ nhom mà hưởng chẳng đại thả máu thay để quạt nơi mua than to quạt đằng nên nam máu thay nam máu thay quạt đằng mình men nè mình lúc đại ruột nơi bị mồn này bờ ruột nơi bị mồn cái miếng chỉnh chiết khăm ai hay cái miếng tạ nhiên là ban khăm ai cái miếng sứt khăn ca tinh đây cái miếng sứt khăn ca tinh tia ai nè hay côn cái cài máu bị mồn mà đo lấy côn cái dụ mà này cái chia bị tơi chia bờ đất khăm ai ô tô hay con tay về bay chợ bón này đây cũng phong tại hồ chôn máu ấy miếng này nam bằng hai phía bài ca nằng ăn nè đại hồ chôn máu group bị say đừng ăn nè mình tha bị say rong chạm mình tha bị say ấy cứ chô chuyết mà mong tam phong không sừng cát cứ chuyết chô mà mong mình men tua lấy bằng phần mơn nè nâng đập mơn nâng nè ăn thế ca son này thán mình cầm bị pi liên chieng nè ăn thế hay giờ đây sao mà tiền đây sao mà tiền pi liên hạch tá cho mình nè mà hạt ta mà nè tới cho pi liên hạch tá trong luôn bẩm mán hãy cho đây rục rò rải say thế sao chun chít việt nam nè hãy pê khác cầm hôn chân nè chúa cầm hôn chân còn ta phải ba mà sân dữ nữa thế nhé ta mình là đang ăn nắng ấy ta đi ra tham bị ba miền ban bằng hang pi từ cai chân nó chung mua ấy nè tầm nang mau bị na đấy cứ ăn miền ban bằng hang chia xa thiên nè ăn chia bờ bạn đang quá nè hay ăn muốn ăn khơi áp bị vọt ấy muốn khơi ấy muốn miền ban từ phía xa đến mua cả sáu mai xuôi chia bờ bạn bị phò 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 mấy chặt xa sao chưa ban cho bạc quá nè cứ khơi ở vậy ao chạy chầm nén chạy đo khluôn cứ khơi tầm đo mình ban cho ao chầm nén chạy đo chia bờ bạn nè anh đang đây là riêng bờ róm cứ chân mà con địa phận đại ban mưa khơi thì bị chôm bờ thảm thiết với chân nghĩa tới sunni sầm nua từ đại lần chúng mình đang các anh vật chấp bắp rồi tháp bị bão được không anh đi làm đi thì lư chun đàn tàu vào vậy mình thả được chun chật chun này nương à mình lại thả quạt từ túi quá thả chun đàn tàu vào vậy mà ruộng nới được khó chấp bắp mình không phải bắt chấp bắp này tận tai bây giờ cái lấy mưa cả thay nó bao bộ một đường đoàn tháp bị bão thả chun chật chun mình chết tập tục từ lư quạt anh đang bị sao tục tăng vì sao mày răng màu chẳng á chẳng được này hả rồi đi miền tôi sẽ nặng mày lại bạn tam phất bây giờ mưa từ lâu bỏ tất sát dương khinh trẻ nông thôn số máy lon nó có ban bị chun Việt Nam nó chiêng bay sai nè bà bị cầm bị chia nè đã Việt Nam hàng bông là bên nó có bộ đàm sủng kêu chung với Việt Nam hàng trường là miền bắc là bị thoát khổ bà hai đó hôm đó số máy không ai có hóm bà tam cả ăn bộ lục nôn chì có ban là dễ không xa sạt lạc đây phải có một thả miền Việt Nam để có thể cầm bị chia tê mà nè còn miền này hay bữa sân bây giờ mưa thiệt bớt nhưng khi nhạc mai có hóm mền ở châu chật thì Việt Nam á nó cứ kia ở châu chật ở tầm miến cứ kê thả và chăng đi được dạng này cho nó kia giờ tự thầm lọc chào ấy chứ nhưng khi bây sân thì dương mưa cả an toàn đi hay bật cả đấy nhưng khi là Việt Nam ở miền tê không bật cả một chiếc không sạch tập bọt không chăng một bọn mà đã chật phám đã chật buồn nhưng chẳng bây giờ chôn Việt Nam mà nơi sổ khám ai bài chất bọn thì cứ mau kì chân nam bài chất sập bằng buồn chân nam bài sập bà mắt đó bài chất bọn thì tám thì chị ạ Việt Nam là kì quay chân tốt vô bật cả một chiếc dương hay cái bị chun mà mong bà hãy khi nhóm cho tập to nó không là bón phun mà sạc nó bị cảm chia dưới nắng khi nhóm xuống bị chia chun Việt Nam to tầm đó có thang có màu sọc mai dưới cho nam bạc là tới bạc pram là bạc và muối là bạc buồn chân tay là cao và muối cao pram chân tay mà tạm dạ bóng ổn rư có điều thả ba cái chân dây phía sạc mai chứ bà hãy mình chứ bà hãy phải làm là khá có mình tăng chết dây thiệt bà chân dương khi nhóm nói tổng án ý vì bình chạy khi nhóm Việt Nam cứ màu sọc mai cho nam bạc và muốn mà đó là sống tốt chất sập bằng buôn mà đỏ lại bà trong đấy mới tiết bẹp bòn đằng ca đưa áo khi nhung khơi pan nhập bòn mai mới chầm luôn còn trên mò cái đây còn tụt score đôi chân đẹp và phía mới chầm luôn nhé còn thà tham ai vẫn đưa áo chết xa yun đại hai yun thà chỉ bẹ ca đưa áo nữa nè tao phân khi nhung xong mà chạy chơi khi nhung mà men là pan nhập bòn đôi kế tế mình đứt đôi kế tế vận tải dân khơi nạp bịa thả hai thả yun ấy chỉ bịa đại đôn ta mai hai yun mà hào hay bịa thả Việt Nam ấy cứ tưng một cái thay thế chẳng cana dân mai dân hai yun vì mình tội thử từ đứa ao bụi sai với lũ tra thì dương mà lũ tra thì dương tới chơi và tới kì đạp và đạp xa kì anh đang ban chỉ ca được ao và xong bây ta một ri và thả ba dương chẳng là chơi và tới bạn và trang chơi và tới chơi chung thun ai nãy nãy đi côn anh đang cái hai ta đứa ao này bà hai mũi chết khi mọi mơ vào bọt là sao Việt Nam cục khổng khmai dương tăng phí
Pena, thứ bạc mai tăng bị Pena. Nhưng mới tăng Việt Nam mà còn tu sửa vật tiếp đọc bằng bớt, đọc bằng mũi nóng máu, như khởi nhất cái chập đam vay khả mai dương do đầy khổng chế khả đông, hơi kỳ truyền viên khả mai mà hầu. Rồi hốt đó chân nam mà còn bằng bấy rồi xam chiến, cái bàn do khả mai dương, chùm mùi thái bàn chạy khả chế phì. Thấy cái đô sạch đạch, sạch ông mấy ở cục khổng khả mai dương, hay hay cái chập đam thứ bạc khả mai dương kịp xong khóc cả lại. Bà, anh nâng dương mơ bỏ ra xa. Nâng ai chân. Nhưng xu thà nập bì đại kê thức bạc khả mai dương chân, xu thà bà chi chôn dương khăn ạ. Bà, dương khăn, bà chi chôn khả mai bị đa mó, cả nà kê thức bạc dưới những chập đam khăn ấy. Chúng dương xa ọp mà đò lời. Mình thà dương ở chỗ chất, thà chôn chi tướng thức bạc khả mai ở hột, tầng bị đa mó, dưới đây khả mai tiện. Hay, dương mình thà mình thà bà tê khả mai, mình dương mơ, tầng bà tê ông lê. Nó chôn chi mùi này, nơi bà ông lê hồ lòng nâng cư, phụ ông lê thức bạc. Thứ bạp đột tiệt đột ấy, mà đó lấy phụ nó sắp ổng lên đó sắp thằng ngày. Thế nhé, hãy bật tích chả nơi lưu về phụ lúc, dùng mơ ôi kỳ rãi. Sắp thằng ngày phải chạy bóng đầy rô xì vô, nó kì sắp phường, tại sao ấy rô xì và chung dưới chốn tới vô tức đầy. Bỏ kể, thế nhé. Anh ấn viên mình men rơi ăn phụ xa thế, phải dưỡng non cái tên này giấy. Ôi mà tay ổng ra chiến kì phôn trở làm, kì ổng score khả mai vào năng, kì ổng score dùn vào năng. Anh nó cũng bắt đầu sáng miên là dưỡng ấy, dưỡng score luôn ai chấp ba luôn dưỡng. Thôi, đòi dưỡng mình score luôn ai chấp ba phong dưỡng từ an tam, vô bài dưỡng đại kê, trên vô bài mất tha. Cả nà dưỡng hai kê dưỡng, cứ đưa ảnh. Cái trên cô vô bài chẳng mất, ôi khả mai dưỡng, chỉ hai ao tam kê tất. Ôi khả mai dưỡng khỏi chỉ nạ đưa ảnh. Cảm ơn thứ ba bà chị chung kia không bà thầy khả mai dưỡng. Anh vô bài bà kê tất, hay dưỡng bài nhà bón riêng, đòi bản đất đó, dưỡng ọt sắc xa, ở chơi dưỡng dưỡng chỉ là tha, hai dưỡng đưa ảnh. Hay dưỡng từ bà tu bà chị chung khả mai mình cả. Bộ kỳ thức bạc dương mến, hay chỉ nón bốt bốt ở nà thiệp chồng. Bà hay chỉ nón nam mà bọn bộ mô rơi học chìa nắng. Hay tọp dương chô sọ khmai dương hành chư nắng, màu sọ khmai nắng, màu chùi khmai ạ. Hay màu bài dương hành tập bộ màn trục chây nắng, màu chùi khmai ạ. Hay kì chùi khmai chân nam chân bốn chùi đòi sọn chật ạ. Anh nắng dương thầy kết bị trà nắng hay sọp thang ngay ní. Kì kì xăm bà tiên đây khổng kỳ lại cặp rây chơ đập từ lụ nê dương nơi ấy. Hay kì nón bà lại kì mi lụ sọ khmai xứ sọ ngay nắng kì chùi khmai ạ. Bà vì chân khmai bàn phải giỏi vì chân chết dương ạ. Hay cái miền sốt chết ở trung quốc và chơi chân khmai dương cái chui dương đòi sốt chết ở anh ấy mày hãy đôi bờ tây luộc hàng lấy cái mình đo thải nó bờ tây cái chui khmai dương khmai dương sờ lại nhé được bờ tây ẩm bờ tây cái dương miền ca chơi chết khác là thế nhé anh nó đây sai đây sai cả ta và quạt là sai hai vị nó dương hai tầng vị đào mà đời chân thấy dương tha được ao mày cả chẳng nhưng cái tha dương mình cố thăng thay để thầm hai phía xa dún tha được ao mà thấy dương thời thật thăng thay ở cho cho nên chuyện dương mưa ở trên trùng và tư dương ai đo cho được thó ói của chị chun khmai dương bàn và nên chấm dương này trang bao dương hậu và ở con số ní ở đây bàn được là một pi ca được ao bụi xa hai bên vô từ đó ở lúc này snap chụp xe từ lúc bảy giờ vẫn bình định mới chụp nuốt vẫn là tam ca có sầm quá pu chuyện này xa bờ miền đang việc đập chạm chiều chụp một phi chạm mai đấy cứ đôi mùi bàn được làng chăng cứ duôn cái hai tăng bên này bên đây từ mấy tài sản đại sang chun át có miền chung một địa thầy duôn đằng này đằng à hai miền nè bị phe mà chìm nuôn đằng còn đôi chỉ chư chả còn là chỉ nè bị phe sao chư chả mình chăng ở cái prau địa hai thầy duôn bên tai bị dương mưa nè bị phe mà chìm nuôn nó phải chỉ miền chọc vẹt quan đằng sai sải lại duôn nè bên đây quạt bàn bập bùn tới về miền chọc sai sải lại duôn nó bàn chỉ hàm quạt mỏi hai duôn nó bị bạc qua là luôn này nhá nè anh ấy dương vậy chọn tư dương mình chạm bạch nhau châu rùm luôn châu rùm và tranh tôi sơn nè anh gặp bớt nhà xa phố miền kia chẳng ở nơi cả đá bên đây bị dương khơi thay cả đá mấy bữa vừa khơi khâu hóa dương thời ta chui của sọc tê nó bị mềm chỉ sọc tê ta đập bỏ nè bị phe ná nè bị chìm bọt ná nè cả sai nó có chỉ sọc tê bọt nè cả sai nè bọt miền đang đây đi chỗ này bằng bọn bộ đội tham ái cua tại thứ cà bị chà na chụp bùa bị thả được ảnh á nè bị bùa bị chua nó cứ miền tăng bị đá ti màu ai kì mình sợ bài chật bởi vậy trong tới phố rạch Việt Nam rồi dùn nâng bởi màu miền passport miền để khách trong đàn trăm trừ à nhà đấy anh hai Việt Nam bán có hai bán thì phố kì miền kì sọc chứ bạp kì chanh phì bởi tây Việt Nam vẫn tay đập chân chết dùn với màu lọc ốc lọc cha cháy phố rạch khmai rô xì mình bán hay ớt miền tất cả cá miền passport ấy châu lại thầm thơ nó xong là hai dùn mà đúng không dương thầm mình rồi ăn á mình đã dún với châu mà dương cái sọc kia dương châu dương ở miền passport miền này khách sòng đá thay kia ở dương châu này
hai cái mình trong thời hai dương Campuchia cái hai dương Khmer hai mình hai dương con mình thứ áo nó bị Khmer nó bị chỉ riêng thoa mà lá nó mình ta cái hai lớn năng tiết nó mình ta dương châu tới dương sơ tầm biên passport mình là khách trong đại này thầm thấy bạn gọi châu mình sẽ thấy châu bạn sẽ lấy được số Khmer này thế năng năng xong châu rùm mà tại giờ bao là năng được chơi này quan miền ấy và thay một thế tại châu năng chuyên chuyện yun miền cả được ăn bụi sai nữa bắt đôi chợ bọn lực lang hay năng sinh đi bàn giấy chẳng thà cả được ăn thì vì chia ca kì bằng cát mà bữa sân chia châu mà từ tám chấm bắp miền cái thế thà chuyên chuyện yun cái thà Việt Nam tại bởi dương lùi châu mà không chấm bắp ở cái thà yun nó mới bởi dương ở sau chấm bắp phong vì thà yun nó cứ việc rõ năng ấy vì ở bàn cả rộp chấm bắp vì ở bàn cả rộp bát tê bát kì ở bàn cả rộp chấm tê phong năng anh năng nhóm trong vườn ao từ rồi nó sải về những cái chân chim Việt Nam đã đun ở Campuchia nữa nè bờ tiếng trời ăn tàu bộ bay nâng nâng ông ca sân công si vật trời thực ca chấm mực này bộ riêng này mình men chơi riêng thom mà đá đây hay khi nhóm mình chưa chơi còn ăn tàu bộ bay thằng đại quạt cho chập chân chim yun tam phum tam khom rư mũi tam phun bay như vậy ba sự mặt cạnh những cái khi nhóm ăn thấy tụt chết qua đây chấm bớt tam chất khi nhóm trong ao người thả trong ao miền mặt trời ông ca sân công si vật cho tới tận tâm khi em mong đồng bay sắc xa sải chiều rồi nè sắc xa sải chiều rồi nè bạn chụp bạc luôn hay xong ao nhẹ này vô bài nghĩa màu kết riêng thả bánh hàn tao với nó cứ sầm khăn này cứ sầm khăn mình tên cứ việc thử ao bắt bằng chi phí bọc chi bờ rót đã chụp nâu bọc chi bờ rót hay việc thử ao chi bờ rót bắt bọc để lấy play chết giống á cứ quạt ắt chết luôn này chỉ mua được chôn chết vua nương đê អរគុណអ្នកពាន់ដែលបានមើលឃើញបឋមទៀតចូលរួមមតិយោបល់បន្តិចតទៅនឹងយួននេះយើងដូចបងប្អូនបានលើកឡើងយ៉ាងការហោចូលមកពីសំណាក់ជនជាតិយួនហ្នឹងហើយមានការគ្រប់គ្រងពីសមាគមយួនពីរដ្ឋាភិបាលយួនហើយមានការសម្រួលពីអាជ្ញាធរខ្មែរទៀតហ្នឹងធ្វើឲ្យពលរដ្ឋខ្មែរយើងដែលជាម្ចាស់ស្រុកហ្នឹងមានការព្រួយបារម្ភ ហើយមួយទៀតហ្នឹងពលរដ្ឋយួនចេះតែចូលមកហើយពលរដ្ឋខ្មែរដែលពេញកម្លាំងយុវជនហ្នឹងចេះតែធ្វើចំណាកស្រុកទៅរកការងារធ្វើនៅកូរ៉េនៅថៃនៅប្រទេសអីផ្សេងៗអញ្ចឹងដើម្បីទប់ទល់នឹងជីវភាពដោយសារតែកត្តាជីវភាពនៅក្នុងស្រុកហ្នឹងរកកសិកម្មធ្វើកសិកម្មមិនបានចូលតែចេញតែក្រៅដើម្បីរកលុយមកសងមីក្រូហិរញ្ញវត្ថុចំពោះគេទិញជីទិញអីធ្វើមិនបានផលដូច្នេះជាហានិភ័យមួយដែរដោយសារតែពលរដ្ឋ yuan chơi sầm rốc chồi màu hai bộ rốt khmer để pin cầm lắng chênh từ thưa ca này cài bộ thế chơi chơi cầm mà co ghen chẳng hay bị dương bình đất mưa tam sọc sải chấm cá khuyên nơi sau là chặt chẽ hay những khmer tổ tổ thì cứ oh mà nước bị phù mà linh nhá phù nát là oh linh mong từ đó lắm khuyên miền tập tiệt nhà lôi mà thưa tiệt tiệt cứ bương tiệt mò từ sau ăn chẳng miền khơi miền cài đi chậm nắng hàng tiệm men vận tải ở bên mình nơi cái miền là chặt chẽ nơi cái anh đang ngay chơi chậm nắng mùi đại cua ấy rất tháp bá cua cá bị chà ná này xong châu rùm chỉ mà tại chỗ bao của mưa tới khơi miền chẳng men được chưa này mùi tiết mưa khơi nhà chun đàn tàu vay máu nó cứ thà lấy nước miền sấp tinh đầy tinh tiệt hiện mình nói không chấp đầy hay tiệt nó cứ thà chúng đàn tao bảo vậy, nãy viên dục nó ái tinh, ta trong chuyện thì mùi vậy, làng chuyện thì mùi làng từ lư đây. Hạt đấy bạn chưa, ở lấy nó chuyện chết duôn mà tinh như chuyện cào, tinh đầy tinh tiệt, chuyện cào mấy bạn nơi không bờ đây thằng kia phong. Số này miền tôi lại mấy đại cho mấy gì? Chẳng khi nhóm xôm nô mà ôn thì chết chết khi nhóm mờ pành hà tao về nương, tao về miền pành hà ấy khang sọc mà. Bờ dương mờ trong số mấy bà chị mà tìm pearl, dương khi nhà con là Việt Nam cái tinh mình đây khmer bị bay nẻ nè. ជាឃើញថាបច្ចុប្បន្នពេលឲ្យសៀមសំទោសឲ្យប្រទេសភូមាហើយខ្មែរយើងនៅភាគខាងលិចហ្នឹងចាំនៅជាមួយឡាវហ្នឹងគឺទៅវាយប្រទេសគេហៅថាដៃវៀតពេលហ្នឹងណាបាទអញ្ចឹងយើងឃើញច្រឹកលក្ខណៈហ្នឹងវាដើមមកដល់ឥឡូវវាយ៉ាងម៉េចយើងឃើញឥឡូវមកដល់ឥឡូវមកយើងគឺយើងមើលបឹងទន្លេសាបរបស់យើងហើយទាំងទន្លេមេគង្គនៅខ្មែរយើងនេសាទតាំងពីដើមមកគាត់ថាត្រីអត់ដាច់ចេះអស់ហើយប៉ុន្តែមកដល់ឥឡូវនេះយើងឃើញថ
ហើយគឺខ្ញុំឃើញថាគាត់បានអះអាងថាត្រីរបស់គាត់នេសាទវិញគឺមួយថ្ងៃបានច្រើនមួយសឡអញ្ចឹងទៅអានេសាទលេងបានអញ្ចឹងវានាំមកគាត់លេងនេសាទហើយយើងសិក្សាមូលហេតុអីមូលហេតុគឺថាជនជាតិវៀតណាមដែលមកនៅស្រុកខ្មែរហ្នឹងគឺគាត់នាំគ្នាបាទទៅទៅគប់ខិតគ្នាជាមួយអាជ្ញាធរខ្មែរយើងគាត់ចាប់ដើមប្រើប្រាស់ឧបករណ៍នេសាទខុសច្បាប់ដូចជាកាវណាដូចជាអូសឆក់ជាដើមឆក់ត្រជាក់ឆក់អីហ្នឹង
hay nuông ao trời ông bị bắt bằng hết bị chỉ chân khmer này sát lên bàn bằng hay mình men ta rụp hiệp nó ngay bởi những tờ cặp bốt sờ bốt khmer này cặp bốt cứ ót ót mà cha chiết mà cha sờ món cứ ót để sát cao để sát cay để sát ấy nằng hay rụp hiệp cứ mình ca chạy tông chỉ muốn làm bơm bọc lưới để viêm mình tay khmer nó dùn nằng thấy nhé con trôm đây sờ khmer dướng con ót cột chụp bạc khmer phong nằng nuông khnhi cúp khất khnhi chỉ muốn dùn làm bấy thôi cả bọn mình plan mà cha thì đi thầm chuyện mà nó khi vậy đời mà cha nó ở toàn vậy đời play chơi đường mà sam mà tiền đường ấy tiền bạc hãy dừng bà mẹ con ca tình đầy bạc nhóm nhóm ăn cho chẳng cứ thà về chuyện du là phía trào nó không thể cầm chia nó tạm đòn tật nó cứ quạt bàn lang tình đầy bàn thì thổi cho ba dưng từ mới đấy thổi cho ba này bây giờ miền ca lang tình đầy chia mình sất đôi khmer bà chỉ cầm sất hay nơi phu mà ca cao pi của bông luống cứ bố con nó phải làm một tình đầy bà lại na trào nhưng tới xung cả sạc cam được coi điều thà bán quạt thà cua thà làm nơi lưới cột cùng đây không tắt với khôi khôi tắt thấy nhé phần này cho hai đấy lại kim mà nơi đúng phẩm đánh chết hay dương chia tạo mà nơi thôi đồ khôi bà than tắt đồ chuẩn vết dương nông này ở kim mà nơi lưới cột anh nói kia ba nhà thấy ở đường tinh đấy nhưng thà bởi dương mưa tới khi thà dún quạt miền ai cả xa sọ cho bạc trào nè tại gì là bán nó chỉ sẽ chia khmai giờ từ score quạt chỉ khmai ở hai năng chẳng cái nào còn làm một tinh đấy mới tham mấy còn miền ai cả xa sọ cho bạc không cả tinh đấy bán chẳng mấy khum ấy còn tình à còn chỉ nghe còn đây là vận tải chúng khuyên khum mua chùm luôn bà để chưa mình thấy mà vì để chọn cái nào bạn trắng á cũng còn cái tên đá vận tải còn ở từ còn ở chỉ nghe còn đằng lười giống á thả cá vẫn hay khiêm tha ừ đúng đi về chợ tôn khum mấy khum bà cái nào mấy khum còn chỉ nghe ao ấy mà ai cái phía chúng run cái tình à cái nào bảo mấy khum còn chỉ nghe có cái tình à vận tải dùng mưa ai cả sáng khi mình lại khăn sọ cho bạn chương vì bà mình tên mà mình thấy xa xìa nạ bọc mai dưỡng để có mình chọn sự nhớ của bà đã được xảy kì miền ảnh xa bọc kì ở hồi để bọn được lời cho bà hơi rương ní chứ rương đã nói với mai dưỡng chụp hành vi phê thông này nóng cảm bọn thực đầy hơi khi nhóm tha lục lưu cam đây có sọ bác áng có trởn phép khi nhóm đá hay có những gì không bị chụp đá có tham mà phê cho nam chết mai dưỡng ảnh phạt chỉ còn chỉ cầm thì phí hơi rương ní ớt khó hơi bà dưỡng ai bị phiện chè nhưng khi nhóm chia chôn mai dưỡng sạp cho nó bọn bọn màn bà chiếng bay liên hay nơi sau chiếng tập pi liên này chiếng bay liên nơi sau đó nè bà nhưng mà đó số máy đại jun bạc cát co pram nè máy dưới sau tập pi liên cả là nó hay pi liên cả là những số tham đó là ai bạc cát bàn đọc hẻm liên à cái đọc của mùi liên à chiếng đôi mình nước pi liên nè mà đó là chiếng mà chiếng đọc cho nam chiếng mà phơi cho nam chiếng những số ta dùng bạc cát bàn à cái chúng ta bị ở ai đọc nè bàn đọc hẻm đọc liên này pi liên đó nè lấy tôi lấy đáng của mùi đọc liên bà của mùi đọc liên chứ không đáng miên vào màn hay bờ yun kia bờ yun mau không mùi khai phèm phèm pon nè nhưng trong phèm pon nè ai dùng cơ tâm mà phải buôn khai cái nón của mình phải pram mà phải pham cái nón dùng bô cho khi dùng nón pram quân là pram pon đó làm của mình chỉ mà phải liền mà phải mời nè chiều hay mà phải mời nè nó dùng tha mà đỏ lấy dùng trong việt nam mà bài tập mà đỏ lấy dùng thay lại cho nón mà bà chẳng nếu chỉ tin là nấy đại dương thời bị phiền mà phải còn là châu mau việt nam lắm bài tập mời mà phải mời mà đấy năng hay tên là nấy cái dùng ma tê đó coi là chật sập đã phẩm phần mời nhẹ chiến năng việc bị khó khăn nhiều bạt chuẩn luôn màu bạt sập bạt đấy năng hay cả côn đào lời thiết nhưng sự thật quan minh chuẩn luôn phẩm này hay nơi đây sao mà tiền rồi tận lại cái đi tôi cái đi cái chest tăng trai tiền cái bung thông tiền sao mà tiền ở yun hay yun đạm mà hạt ta mà nhẹ tiền bà chứ nhưng sự thật chuẩn luôn phẩm mà tiền hay bô chuẩn mưa lấy phẩm mà tiền anh ấy hai đi pay mình tên hay rương ní dương lẹ cầm băng với chi chun khai sập sàn mai dương ọt đơn tập ở hàm phi bành hà anh ta vừa bị nâng thái cho luôn bật bật ở bằng mán hay đầm la phía biệt mạch hay dương cực cơm biệt mạch phụ khám ai dương tay thái dương thầm mạch khám ai dương tay thái hay dương mà khám ai khó khăn nìa khám ai dương tay thái cứ thái kì cực cơm bản hay khám ai dương tay thái không cố bằng đó nằm bây rộng xì thế nhé hay khám ai dương tay thái xuống mẹ tại nhà bàn thái chẳng ọt khăn nìa ọt miền thế khám ai dương tay thái cứ thậm chí bồ có kì chong bồ chung mô bê này các bạn ọt miền tại nhà bàn và thay thì con này dùn vào khmai miên là tại nhiệm ăn khmai nè anh đang gặp ba nhà hơi màu khmai xua màu thứ ấy màu rosi màu này tình tẹt tình ấy tiệt khô khăn nia pi khmai từ thay anh đang dương thực kết anh đang ở đây nôm bài bạn bằng thực đời hết dương phi dương lẽ hai dương vậy bằng bao cả vật anh đang ba nhà chia thống hay nhóm bà rắm hưởng thực đây khmai đang bên anh ta bờ nơi tại chân tiết ở hay anh là cốt miên ấy phải thay đây nè con chồng phải chập ấy bà rồi vậy thì nhóm trang của thái mình nhóm trang ở đây thân là được nuông rồi mới có cái nắp bạn này vô bài chẳng hạn tại phù bạch chôm là bạch chưa bạch rót đại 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 rồi ngay đại quật bạch chôm như kia nó ti muối
chi vi phiếp rồi bọc quạt. Tí bí, cứ ăn tàu bọc vay ngay. Chắc bởi cả nạp bạn là dô bài nà, mê cô là dô bài khả nông ca kiên cơn kiên, ăn tàu bọc vay chánh, bằng cá ớt mực là bó, nế. Ôi vì mình chi vật bọc quạt thu thiê rưu mơ mình là bọc là bó, mình lại chấm nấu lá. Khi nhầm chưa tha, cả nạp bạn dô bài nông ăn nông ca xâm lệnh. Bà sân chia đã chất thư bạc nâng. Bạch hơi chấm nói chớn đi, thơ tạp bí chấm nói nhưng tí mũi ăn tàu vầy. Tí bí chi phiếp rồi bà chìa bà rọt. Né, dừng xâm rai với máu. Né, ta bà chìa bà rọt phía chả ơn. Phía chả ơn bà chìa bà rọt thư ấy. Né, dừng đọc rai tạp bí chấm nói nhưng máu. Nhưng chưa chạy tha nẹ nẹ nè vô bài tăng ốc. Cứ đừng càng xâm lê nhầy. Ảo cá chi nẹ, ảo cá nẹ nè vô bài trái thư đó. Nhưng mà dây có bằng hai bên ảo cá nẹ nè vô bài trái thư ấy. Bà mình phơi thế cứ chọc ai nè nè vô bài bà. Ở con mong riêng có hai xong và chọc cả phía xa thật bà này. Ở lúc này sẵn bàn chưa phái tệ thông nâng hà ni phây được bà phát thị Campuchia. Nói xa tệ chuẩn đoàn tàu và vệ dùn khó sẽ bọc nâng tầm đón. Được chứ hả sân chìa ở lúc này sẵn bàn sẵn bà hỏi miền tù sẵn nạ khó khoanh khi nè yàng mạch xong ở chia sẵn ráy. Nên khi tù sẵn nạ bà dù chôn thế là mưa khớn. Hỏi bộ rạch khám mà chúng tôi có mưa khớn được như thế này. Được chứ hả xong ở con đón tiếp chăm phố ở lúc này bàn tạm đàn sẵn tăng về đàm tí. Đó tì mình chọc dừng chụp khi sẵn chết thamay nè bê kào thiệt. Chúng ta xong chết ở miền lụa tiền lụa vén miền nằm lại thọc sầm rốm cứ trầm tai mùi mơn bùm mùi quán trầm rồi đó là sao rồi đầm lịch làng tới không mùi lụa vén person bà lúc nè miền cà chập rầm tiền lụa vén để miền nằm lại thu thái hai lúc nè ai bằng rụm lúa hai lúc nè ai bằng rụm lúa bán cứ bằng rụm lúa tại mùi khai tại mùi rối sam sầm mùi đó là tại phần nô không bị dạp bị đập cho nằm cà phải đào chun ít cứ sầm rập tại ở tại chun chum nuôn pi rồi nè đầm bông tế cầm hôn đường miền cà bắt đầu chun tốp xa lụa đồ nơi cái bài tiền là về những rồi dạ phê bảy trăm loại ăn kết thay đôi chân phần sân bà lúc nè miền cà chập rầm nơi tiền là về đại miền đầm lại thu thay hay ai bằng rụm lúa bán không rồi dạ phê đập cho năm cứ một khái tại mà rồi sam sẽ mỗi đô la tại bên đó đôi chân sông lúa ron lớn sản phẩm tiền chun pi rồi nè đầm bốn cái đồ chun tốp xa bảy trăm loại ăn kết thay sông chậm mà đong tiền tiền là về như lùm nơi than nơi cái bài xa nó cứ thắt nơi thằng tì tăng phum mền trá cắt viên thmó khăn đằng cao tì công phần bình bố cứ dùng ai tì bồ rây trong cá đốn bấy tới 4 km tại bà nọ đôi chai bà sân chì lúc nạ miền chùm nạp ở rắm xôn tù sạp một căn lê xôn đọc bí bà mùi rồi bài sập bà mùi bà mùi rồi cao sập bà mùi mục sai tiết xôn cao sập bà mùi xàm sập bà mùi bài sập bốn bây rồi cao sập bà mùi xôn mà chạy lê tù sạp một đoàn tiết tè là về miền đầm lầy mùi mơn bà mùi quán bà mùi rồi là hãy băng rụm lúa rồi dạ phía đọc cho nằm cứ bằng mực hai tay mà rồi xăm xăm mùi đô la tại bà nó và xanh bà lúc nè chạp vào rắm xong tu sắp một căn lệ xôn đọc bí bà mùi rồi bài sắp bà mùi bà rồi cài sắp bầm bấl nơi mực sai tiết xôn cài sắp bà mùi xăm sắp bầm bấl bài sắp bốn bây rồi cài sắp bà buồn xôn ổ cùn Thank you.
đây xong khấm đại lâu hiện nhiên thành nhà ban sẽ đáp nơi bên ní xong lùm ao tai cờ rục lìa tai còn lại sần dương nhóm xong o bè côn nâng o côn trong phố ót lộ lục sợi hiện nhiên thành nhà đại miên sẽ đầy tiếp tam ban sẽ đáp cam vị thì ní tao thì đám rồ hốt mọc đào tí bằng chập cam vị thì cái đây xong khấm nâng vỡ một chút lộ hiện nhiên xa chết mấy tam phê về lìa nâng mau đọc đài nơi lướt cao diệt.